yongba nengdang. Hila yunü la jücho roh-i tsü, kukhi la au khüdu tsü yudsinü langnürü. Yudsi la athungrü. Ba yunü la tsü chon athungrü la yo mühle, ta ihnü la hireba tue, yudsi la langnürü tsü. Yunü la jücho roh-i tsü, Tsingrangba yu la müthapade, ihrü atarünü, ihrü tsuzarütinü, ihsa sangtsurüti, ihsa tsuzarütinü, au khüdu tsü, atpa khüdu tsü, lang yudsi la athungrü kyo, mahkhang la yudsi la anürü kyo, khütang thsasohnyüre ko, khütang künyangre ko. Hütsüeko, alongdiba tsü, khüta khüta nge, ihrü au tsü, ihrü atpa tsü, yudsi la tase zekhang, ihrü kukhi hi tsü yi künyang yinungba tsü, aurütinü sü longdire, atparütinü sü longdire, hütsüeko ihsa, longdi taba tu tsü mah, ta nge nguchinung mükapnung ihsa abinü, nguchi tu. Au nyümong thsachonü au nengdang dangchireba du mah, atpa sü ze yiko hila yudsi la langnürü tsü. Hütsüeko, limih la Tsingrangba-nü, nyitsarü chiba tsü au apu chichoba lile. Jisu Khrista-nü, Mati thüre, Mati thüre, sangreba anyüla tsü thingkhang la, ihsa apüm au khüdu lile, ko Jisu-nü yonü lile. Ihsa apüm au khüdu lile. Hütsü ninglang lile. Hütsüeko ihnü, iu khüdu ihsa apüm au ninglang sü liro. Nührünü limih la ih chehchokhang. Ihnü sü iu bede nyümong khüdu nührü chehchonung. Ba Jisu Khrista-nü yonü lile. Hütsüeko chinginü, atparütinü, aurüti nengdang chehcho thapcheh atsa khyüchürübai. Hütsütenü atsau ababa abi saba la. Tunü teo, ihsa tsa khyürüro itsani nyitsarünü changba tsüla. Nyakdang tsa khyüko mabala. Hütsü aikya, nü chehko ang, ba khabibi la lere ko thapcheh bila. Tanye, Jisu Khrista-nü yoba tsü, sürünü limih la ih chehchoro, ihnü ninglang iu jingte arüh sü chehchonung. Jisu Khrista-nü khodesü müchi müchüm mah, ta achichüm la, au jingte ihsa chehchonungba lile. Hütsünü alimih la, au khüdu, au khüdu hi tsü, Bible la nengsekhi la yoba tsü, nengsekhi münga, münga lanü tingkhang tsüla, nyitsarü amihi, nyitsarü amihi tirale ko yonü lile, nengsekhi tharünü, nyitsarü khüdu amii tsü tirale. Hütsüta tsü, nengsekhi tharünü, abi chahnü experience thsarübai. Abi akang tsü Tsingrangba-nü amii tiranü külüpcho. Ihsanü, khode Bible la tsü thingrünü, hila, Ibri sheki la, sürünü, yudsi la akang linung mümüküprünü. Abi tsüla, itsurü khong mah ko, ta, nyilai ko, yanglung zai ko, ba yorübai re Bible la. Hütsü sününang ihsa te nü yanglung za, nyilai nüngnang, mülang müpehchinung mah do, tsitu nung e nung mah do, tanye hi Bible la yo lirü tsü, hila ihnü sü nguchinung mühle, abinü sü arühnü sü nguchinung tu mühle. Tanye, sürü, atsurü, aunü atsurü müichoroi, au Tsingrangnü ihsa müire. Bible la atoi akünyang mah. Nyitsarünü müichonge ihsa künyangrübo. Tsingrangba-nü müiba tsü kang khütoi akünyang thsanung. Arüh tsü, ihsanü tu nguchinung. Ihsa tsü, yochonge thsanung thsatarübai re. Yudsi langla, tingting nü yanung thsatarübai re, ihsa nguchinungba tsü. Asanguba la, limih hi, rihlong nü jingpeko, zichüroba, tsingkhinyabo ate zitaro choroi, rihlong nü jingpeko, tanye, wala, arangcho thsachoe, rübai re. Zichücha yapataba, rihlong nü jingko, hütsüta, nü ko mütsingdaba nü zichürorübai. Nü ko nü thsanü zi chürorübai. Mümüi mümüchangtanü zi chürorübai. Ta au akang la la hütsütari mülicho tsünü. Abinü, abi arangchorü thsachonü hütsüta tsü mülicho. Hütsünü, ihsa akang te Tsingrangba-nü yoba tsü, revenge, revenge thsataba, hajar khüdu lile. Hiba revenge thsaba hajar, atsauba tsü, tsinü müngunung, dukan lanü müngunung, pharmacy lanü müngunung, tanye hiba revenge yo hajar tsü Bible ti. Itsurüti. Revenge yo hajar atsauba tsü Bible hi. Bible hi nünü müikhang, nünü tsakhang la, ihsa nyümrü te mürü yangnung. Ihsa mümüirü te mürü yangnung. Arüh khyang dangkhidangnang jünung. Revenge yo hajar tsü dangkhidangnang. Dangkhidangnang. Hütsünü, hütsüta, adrongbi, pürünü ihsa nengdang choba, ikhang la ta yuchiso ihnü la ita yore. Khümipi yuchikhang ya, Tsingrangba. Arühnü mümüdhechonung. Arühnü nü müdhere nang nü ih münyümnung mah, ihrü münyümnung, abi münyümnung. Tanye arüh khyang mülang pehjü. Ih mütsade khyang mülang pehjü chore arüh khyang mülang pehjü. Kangli atsa aurüti khütoi liro, Tsingrangba-nü nührü müwajü. Hila atsarüti, aurüti hila pümbarünü, alüm thali khyang, arüh mükünyangde, tangnücho mülinang. Atsala kangli atsang ko. Tangnüba tsü kangli ama, atsang. Chukha yukhaba tsü kangli. Yunü tu künyangre, yunü tu ngachire. Chukha yukhaba tsü yang kangli atsang ko. Itsurüti ko. Kümüdeo, khürüla, ati sa atherüti nü khingkurü asa shiba lile ko. Hütsü, atherübanü ngaba khingkurübanü mii, atherü kang larü lile ko. I New Village la lirüti, hila aurüti khütoi liro. I au tu mah ko, ata mii tsü le ko, ihsa apüm, yudsi la, langnürü thsa khang la. Parünü tetsa, tetsa, tetsa ne, atu tsü lo, ihsa tsa tu ne le. Yudsi la, langnürü, au khüdu ata khüdu thsa khang la. Khüta khüta ni la Bible la, ipi la shi, yochoro itsü. Achangka la anüsi tsü nührü kula sinung ere. Nührü yang la sinung ere. Nührü hung la, nührü tutu la sinung ere. Atsüko, yuje ko yudsi la tase zera. Au, yuje ko yudsi. Yudsi, nya ashala shapsiba tsü, asi tsü, anüsi, amüwasi, atsüko, hütsü nengdang chenge, aurütinü, khingkurü kang, aikya kangrübai ko. Atarütinü, aya, ature, ba, mürü mürü, atsi yo chang mülirü, yonü, tsuzarü khyanglang, sümtsurü khyanglangnü, rangchoda, kangtare ko, rangchoda lire ko, atsüko ihsa apüm, yudsi la tase zerüti, ihsa chanung mükapnung ba, hiba yokunü changtare, Tsingrangba-nü müwajüng.